Selamat parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus ma dihita saluhutna. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus, marlas ni roha dohita sadarion, makalason pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus tu Banwagijang. Ari parningotonon, naeng pahoton, dohot patoguhon haporseaon, dohot pakirimota. Pabua Yesusi do raja di atas ni saluhut, malim na bolon, asa sobatu goar ni Yesus na sa ulunitot, na di Banwagijangi, dohot na di tano, nang na ditoru ni tano, jala asa na sa marsuara, marhatopoton, Yesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama. Takasma tahaporseai, Yesus nama naik tu surgo, laho mangarade inganan, di akana porsea di ibana, jala di arahon dohita, asa gabe sitindangi di Kristus, tu sandok portibion. Alanii, di bagasan uduk dohot serep ni roha, tapahibul marohata, marparsaoran tu Yesus tuhata, ulu balang nagogoi, marende mahita. So
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songono do didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi, rap dohot au hudul di habang saki, songon au namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, sai pargogoi mahami maka porsiai anakmu na sasadai, si panguluhami nama naik tu surgo, asahu parohahon hami roha banwagijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 637A ayat 1 1 ayat 2. Tatangihon mapatik ni debata di pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Sadarion, ima sian Markus bindu 16 ayat 15. Onma natar surat disi. Jadi ni nama mandok nasida, lao mahamu tuliat portibion, jami tahun hamuma barita naulii tunasa na tinopa. Ima sahatna atong rapangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 172 ayat 1 1 ayat 2. Oh
tatopotima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha, jalana basar doho, saimar pangulahi maroham midahami. Didok hatamdo, dang ditadikon ho hami, ro doho muse mangalap akana porsea, jalana marsihoho tuho, alai jot-jot dohami dang porsea dihatam, moloro parukila nadok-doki, hu hilalahami, tung dau situtu doho Tuhan sian hami. Tung dihalupahon jala ditadikon ho dohami, ujungna gabe madabu hami laho mangalului inganan naboi mabahen las rohanami. Alai ditikihi pas pamatang nami, marhagogo dope hami mula ulon, jala marhasonangan ngolunami, jot-jot dohami makalupahon dohot manadikon ho. Dang adong nahu pangasaon hami, dukon ni asi ni roham, hatigoran na pinatu pami anak mudo, nahu pangasaon hami tujolom. Tibaheni pasonang jala apu lima hami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songono dohata ni Tuhan Jahoba. Nunga di arsahiho au marhitesian aka dosam. Jalanunga di lojahiho au marhitesian aka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei aka panglosim alani hadir yaku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasanga pema di debata na digijang. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 638 ayat 1 ayat 2.
Hatani debata epistel di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion, ima sian pesalmen bindu 47, mamuka sian ayat onom sahatu ayat 10, tajaha mamar soring-soring. Manaik do debata mardongan parolopolopon, Jahoba mardongan suarani sarune. Ai debatado raja niliat portibion, endehon hamuma ende sipodaon. Marpungudo akana sangap ni akka bangso tu bangso ni debata ni si Abraham, ai debatado napuna akka lobu-lobu raja ni tanoon, tibul situtu ibana. Ima sahatna, martuado akana tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 38 ayat sada dohot ayat 3. Tidakon ma haporsiaw tay, songo na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinar silang na tuat tubano turudong ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata amanai pargogo na soha tu dosani di si maibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan na badia, dohot dihasesa ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulus sogot daging ni hala na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabegema kor sian punguan ina maranata diuduti kor ama partukuan.
Boa-boa tu hita salutna na parjolo hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 parmingguan masuk songon nasomal. Na paduahon hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 di Patupa Huriado pelantikan fungsionaris periode 2024 sahatu 2020 lalu dohot seksi-seksi periode 2024 sahatu periode 2026 di parmingguan pukul 10 WIB. Laustik tingoma udangan tusude fungsionaris dohot seksi naung tarpilit. Tabegema kor sianwik sada diuduti dohot kor sianwik onom.
Marende hita sian buku ende nomor 57 ayat sada dohot udutna uhud pasahat peleon sada A dohot sada B. Tuhan,
Ameni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hata ni Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoro ni rohata di pestata sadarion imana tersurat di buku Evangelium Misi Lukas bidu 24 mamuka maisian ayat 44 sahat 53 Lukas 24 ayat 44 sahat 53 tapai hutihu madibagasar rohat tabi. Jadi ninaibana madok nasida omma akahatakku nahuhatahot tuhamu ujura bopeau dohotamu iko jupanggo saluhu natar surat taringot tuau dipati ngisi Musa diaka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibukai marohana sida asa diatusi natar surati dungi ninna mamadok nasida songonido tar suratian manaon naporsuk Kristusi jalahehe sian namate diari patuluhon jala barita honot tomma marhite-hite goarra hamu baon niroha mangalap hasesa nidosa tusu de akabangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala suruoku masonggop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alai miam mahamu di hutaon paima di soluk kamu hagogon nasian gijang jadi ditogi honibana manasida ruar tukka Betania dungi di paherbang matanganna mamasu-masu nasida jadi di nama masu-masu nasidai ibana sirang maibana sian nasida jala terhiddat tugijang dungi di soba nasida maibana jala mulak tuhuta Jerusalem marlas niroha situtu jadi toktong manasida di joroi mamuji-muji debata ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di pestata sadarion ima pesta parningotan nari hana naik ni Tuhan Yesus alanido bana marpungu hita di pestata sadarion ganup tao dosa di patu pahuriata songonon parningotan nari hana naik ni Tuhan Yesus ima patuduhon pesta na balga do pesta di hitahala Kristen nakpedanga pala balga pamesta honota ay martibako nakapesta-pesta nasing parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus ma pesta na apalangali di hitahala Kristen toro minaro tu gareja pemoru daksongo pesta-pesta Natal parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus doho di Paskah. Danga pala piga naro madohoti parningotan hari hananaik ni Tuhan Yesus. Jalanin na barita godanggo penuai kuria huria naso apala mamestahon
parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus. Rotu rohani na deba, hola berita na palongang longak kodo parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus. Adong senamadok hola malo-malo ni nabi sugo namang gorga-gorga isudi ninna nasida. Hamuna kadongan na jelas hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang betul-betul masa jala mangaleon pakirimon dia kajolma na porsia di bana. Dia buktina. Parjolo sahali hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang paingotok kita dak portibio kape inganan nahok ni Tuhan Yesus alai di surga di Banua Gijang. Dak portibio kape inganan naho dihita. Parsato kina do portibio di Banua Gijang inganan naho dihita. Napaduahon hananaik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang dang namardala-dala ni Tuhan Yesus manaik tu Banua Gijang. Dang nanaik studi tour Tuhan Yesus tu Banua Gijang. Alai di dok na mangaradi ingana doa dihamu. Asa hape na mangaradi ingana do Tuhan Yesus borhak manaik ibana Tuhan Yesus. Hananaik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang. Patuduhon har-harma hajol maun sia diri ni Tuhan Yesus. Molo na salilingon na kamanginang mulai tubuh Tuhan Yesus. Sahat wadorak somanay iba na tuban wagijang. Dua hadirion ni Tuhan Yesus. 100% do iba na anak ni dewata. 100% iba na anak ni jolma. Alay dung manay iba na tuban wagijang. Har-har. Talus maparjol maon sia diri ni Tuhan Yesus. Alanido akamanginang dang boy beberengot taibana. Aladang adong bejol madidiri ni Tuhan Yesus. Dituntuk mahita porsea atik peso taida. Hamuna kadonga saha porseaon memang macemaol tarjalo roha parningotan ari hananay ni Tuhan Yesus. Buasa maol nang di buku Evangelium naopati dang apalagudang di suraton taringot tu hananay ni Tuhan Yesus. Dang apalagodang di baritahon songo dia Tuhan Yesus manaik tu Banua Gijang. Dak songo barita hatutubuna, dak songo barita hamamatena, dang songo barita haheheon ni Tuhan Yesus. Barita taringot Tuhan naik ni Tuhan Yesus. Alainak peso gedang di baritahon sada peristiwa na sangat menentukan do hananaik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang. Aiduk pemanaik Tuhan Yesus tu Banua Gijang mulai maadong sejarah gereja. Duk pemanaik Tuhan Yesus tu Banua Gijang borhak makasisian maka tidak kungguari Tuhani sahat tuliat portibion. Duk penaik Tuhan Yesus tu Banua Gijang mulai mapemukulan gong partada jong-jong akahuria-huria di portibion. Hamuna kadonga saha porsiaon molo tapatu panuaing pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus toho sitong sudina tarsurat di buku nabadiai manaik Tuhan Yesus dang di portibio bebana. Alai nakpe so di portibio Tuhan Yesus, nakpe di Banua Gijak Tuhan Yesus, alai marhiti tordina jonok rak buhita dohotibana. Hamuna kadongan dung mula mangolu Tuhan Yesus dung hehe bana sian namate adong gope 40 hari nai Tuhan Yesus di portibion paima somanai ibana tu Banua Gijang. Sia mulai parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Sahat tu parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus. Adong gope 40 hari nai Tuhan Yesus di portibion. Suku-sukun ahamana niulan ni Tuhan Yesus saliling na 40 hari. Doho jepek danga dong benani ulani Tuhan Yesus saliling na 40 hari. Buasa danga dong bediulah Tuhan Yesus. Ala memang ditiki di hau pinarsilak Tuhan Yesus hatana perpudi di do ibana nunga
Nunga, barang ako selesai doko. Nunga marujung. Laos tosma, molo didok nunga marujung, nunga sidung, nunga sai sudah diulai bana. Akaulau nai. Alani saleleng 40 hari Tuhan Yesus disihehe adorak somanaik tuban wagijang. Danga dong benani ulani Tuhan Yesus. Dakya beibana mangubati namar sahid. Dakya beibana panguluhon namate. Dakya beibana mabana kata dahalongangan. Danga dong benani ulani Tuhan Yesus. Ia soholan patudu hodirina ibana. Tuaka jolma dari portibion bahwasanya toho nunga hehi bana sian holan na patudu hodirina nama ibana jala mangihuton kesaksian kitab 10 hari Tuhan Yesus patudu hodirina tuaka jolma dari portibion dak pola rapa jojorota posdor hakoru weksada ibotodora urutan nina sapuliate posdoroha korama partukua pi woto dorana sapuli tuise tanah perjolo pe tuise tanah perjolo kamanginang Maria Magdalena ay say tangis si Maria Obutiago kosong ibereng kuburan onate kosong ibereng hape tarbereng iba na song Jesus satok kido warnai 10 hari di patuduh Yesus diri na tuzol mada di portibion. Jaidak pola na naik patorakon na 10 hita posdoroha. Bamolo sotabo to penuaing bata zahabiman no nijabot yak kamanginang. Alay na nang dohonon 2 siyan na 10 maturpuk taon. 2 hari Tuhan Yesus patuduh diri na di turpuk taon. Siyan na 10 hari Tuhan Yesus patuduh dirina. Dia maina parjolo sahali ayat 44 sahat 40 sia ima di patuduh Yesus dirina borngin parjolo dukehe Tuhan Yesus marpungu kasisian di sadajam. Marpungu nasida alame maksadari ngamulai sarbarita bah ngahehe Yesus ay ngahuida na deba madok ada ngonggope ada ujung marpungu kasisian di sadenganan madiar ganggu nasida ragu-ragu ay diro tutunaw tohoro nuay kehe Yesusi ay ngong mamerengin nau so hubereng gope ni nadadeba di situasi na songoni makasisiani borngi parjolo dukehe ibana marpungu kasisian roh Tuhan Yesus madapoton nasida hatana parjolo hatani Tuhan Yesus tua kasisian songon naunggo hubigi madok dame madiham di patuduh Yesus akapamakuan na tangan na dohpatna sitok tohoi bana hehe sian namate di sima di hati dako Tuhan Yesus ayat 44 sahat 40 sia Oma akahataku nahuhataho tuhamu ujura bopeau dohotamu iko jupak saluhu na di surat di buku patik ngisi Musa akan di pesal medoho buku ni panurirang iko manau napor su Yesusi iko manau napor su Kristusi jadi akamanginang hama mati ni Tuhan Yesus haheheonna dohot hananaik ngatubanu agijang dang na tiba-tiba dang na kebetulan alai jauh-jauh sebelum nama sai ada orang di Padang Nairobi dope di buku ni si Musa di buku ni akapanurirang di buku pesalmen nunga naung di barita hokiani na jolo iko masa sude nama sai itu Tuhan Yesus jala memang ido na naik paingoton ni Tuhan Yesus tua kasisian dada saya ganggu hamu dada saya boha-bohao kamu ngahahu hataho tuhamu ujura bopehita songon natar surati HP saya mabiar hamu saya ganggu hamu dan apalah betul-betul dihapor saya hamu dan apalah betul-betul ditagihoko hamu hataku ido na naing dohonon ni Tuhan Yesus molo dipakulingi Yesus nasida ditiki na marpungu nasida di bagas di sada bagas sitong toho
nunga di barita hokian adorak pada narobi dope iko masa sude nama sai hamuna kadongan odona parjolo sahali nanang dohono ni turpu hotu kita parjolo sahali na haci donati naoni Yesus saliling ngoluna di hasyangano holani si seorang Yesus tu portibion ai pitorodo raja nasanga mi portibion idia nei baru tubuininna asado hutami marsoba inna si Herodes sasitong dang nanang marsoba maksudna nanang mabunu poso-poso ido benaro ibana salelek pangulaw ni Yesus torus sonalele ibana jalay kokona takup di parsila ko mati ibana di hao pinorsilang alay nakpe manaw na hatsit Tuhan Yesus dang hahatsit ni hape ujungi ngoluna hehe mula mangolu manay ibana tu surgo odo gobaran ni ngolu ni hala Kristen akasi huton ibana jadi akamangin ang ikoporsero hita di hataon unang bayi unak kira songoni unang maholat tabege songoni iko porsedo hita unang ragu-ragu ay di dong ay tohodo iba tu surgo sogot ay waro holak kata ni amat tapadita si turus dono iko porsedo hita songong ngolu ni Jesusi manaw na hatiti iba na di ngolu na di portibion manaw na hatiti ta di ngolu ta di portibion pos marohata dakka hatito ni ujung ingoluta alay ikolas ni roha do muse ay hehe Tuhan Yesus yan namate manay iba na tuban wagitsak odo na parjolo sahali na pinatorang ni Tuhan Yesus tuak kasisean dinapunguna sida di sada bagas molo di dok Tuhan Yesus songonot tunasida alay disuruh nasida asa makatidakot tadahalonganganon makatidakon haheheon ni Jesusi sahat tujungi portibion alay parjolo masia Jerusalem hamudo sitidangina lapatanna akasisianodo ula-ula dipilit di pabaki Tuhata gadi makatidakon barita haluaw na siya Tuhani sahat tujungi portibion hamuna kadongan sisian na parjolo idang mangulubin waeng alay hita manuang dipilih di jauh Tuhani lau makatidakon pasar hobbariton sahat tujungi portibion hita do akasisian ni Tuhan Yesus na parjoloi hita do di paborhat Tuhan Yesus lau mamarita hobbarita ni Tuhata sahat tujungi portibion molo di dok parjolo sia Jerusalem lapatanna sian skop na mekmet siya tonga-tonga ni keluarga mahita jumulu makatidakon barita ni Tuhani unak say fitor tujabuni halak kita lao alay jumulu mahita mambarita hobbarita ni Tuhani patol hason barita nauli di tonga-tonga ni keluarga ta baru tu alaman tudonga sahuta sahat tujungi portibion hita do disuruh Tuhata gadi akajamita na mangulu hita do disuruh Tuhata mabuat barita haluauni sahat tujungi portibion alani akamanginang akaparjamita do hape hita saluhuna dakola situa dakola padita hape ula-ula ni Tuhata alai sude hitaon ula-ula na pinaborhat ni Tuhata do hitaon lao pararatto barita haluauni sahat tujungi portibion manang di dia hita mula-ulaon ikong gabi jamita hita tuakka nama merek kita manang di dia hita maringanan ikong gabi jamita mahita baik marhite hata baik marhite pangalaka baik marhite pamerekta ikong gabi jamita nama ngulu mahita tuakka jadi hudo akamanginang ikod dohoron ni halak manya songono tuhita tuani maro opupa pos daun tabuhiya dong anak makatai ikoni mana dohonon ni halak tuhita ay marhite ido hita boy gamisa-mita tuani maro inatao labok kata nabigion unang may dokala matau Roma natong gabiga or sudi matau Roma natong naik darating gikwiban unang may nate matau Roma mataon kuma asamurat di benon unang main nahalak tu hita alay kung gabi silas ni roha mahita manang ide hita maringanam maranga hahata na haruar siapa mangata
ikong gabi paso-paso tu akan ubigi hita. Ido dalata lau makatidak ko mabarita ho pasar ho barita na siya Tuhan. Dak pola sa ikolau hita tujang sen mabuat bibila te roham gabi halak Kristen dak pola alay marhite pakatay watay naik tada hita halak Kristen sihuta tuhata marhite halab bohotay kodoron tadado halak Kristen ni nataon labok pakatayon na. Unang may do nasal parpungulo ina taon hola na merbeda di gorgayon unang may hita ro disuru tuhata gabi ula-ula na namekmet songo panuru na tuaka murid-murid na parjului hita ro nuaing disuru dipilih Tuhani pasar hobbaritay sahat tujungi portibyon manang idia hita maringanan ikong gabi jamita mahita manang na mangalak ka pehita ikot tada siya pangalakat tayo kalak Kriste kita. Manang na marmil-mil pehita, tatusiro marmil-mil, ikot tada na mil-mil halak Kristen. Unang may dokala, mil-milyaw pa sa hirapange, murunang may na. Manangahan na taula sigano pari, ikot tada masyani halak Kriste siuta tuhatahita. Imana parjolo di turpuk taon pertemuan ni Tuhan Yesus doho tak kasisian. Na padua ho nakamanginang diaya o 50 sahatu 50 tolu didok di turpuk taon dungi ditogi hom manasida haruar tu Betania. Di paherbang matangan sirang manasida di pasu-pasu manasida. Jadi manaik Tuhan Yesus didok di turpuk taon tarhidat jedang manakok ate ay molo manakok buru majaki manakok odang na majaki tuhata alay tarhidat tatusido beda na kamanginang molo manakok buru pakai kursi ate buru pakai tangga alayang gon tarhidat Tuhan Yesus lapatan na adong na manugibana siya Banua Gijang imadamang na di Banua Gijang alay di paherbang ibana tangan na mamasu-masu na sida pasu-pasu ni tuhata tua kasisya na parjuli lausido pasu-pasu ni tuhata naktuhita jolma naktuhita na pungu di bagas jaga rejaon ido pasu-pasu ni tuhata di pasu-pasu Tuhanido portibio di namana ibana tu Banua Gijang. Di pasu-pasu Tuhanido ngoluta keluargata di natinadikon ni Tuhan Yesus ita manai ibana tu Banua Gijang. Di bagasalas ni roha kasisiani alama masu-masu Tuhani manadikon nasida. Las roha nasida di papuji-puji nasida Tuhan. Alanya kamanginak tapuji ma Tuhan. Dakkolas sisiana perjuli di pasu-pasu Tuhan. Kita ope di pasu-pasu Tuhan do. Aha pasu-pasu ni Tuhan. Sudah dari ngolu tau kola pasu-pasu ni Tuhan. Jadi hulahi jamita kunasal pa kamanginang. Hola boy pe hita merdalan. Dak tarasa belgani pasu-pasu ni Tuhan itu hita. Hola boy pe hita merdalan. Dak tarasa belgani pasu-pasu na pinasahat ni Tuhan itu hita. Godak kalat nuaing di portibion. Sata di holan yang kacautik pep. Ago hina. Hape hita au cugari ang madok isenaro tu jamboreo nilihat 5 juta be sahala ina sudah hita boy merdala nati pinoma boy dope dohonot ago do daweda lapatan nasihat dope hita daktar asam belga ni pasu-pasu ni Tuhani dilihat Tuhani akapari anak konon parabiton si pangano di tonga-tonga ni keluargata. Adong go sada rumah sakit di Perancis akamanginangnya dihitau penagudangan rumah sakit. Jadi perhebat ni rumah sakit na Perancison. Ngai woto rumah sakit to sadia lilingay na marsahiton. Anggo hira-hira song beharapan ngapit toridok tu keluarga nga pabulak kamu mati karijabuna. Nga buat kamu mamulak. Na sodong beharapan. Dak pola tarhibab betu so beda dohotak kadia. Molo ngai dok rumah sakit to buat kamu mamulak. Nabu hidup di pagajang-gajangon umuri na marsahiton. Ba mungkin arok si paimao siya pudan na nang rosa silibat ati. Nang rosa duluk sanggul. Alay duhot siara ta kamanginang
ikom manuhor hosa 600 juta sajom. Bayak ko kamu mak. Betua ni marak satu ita kasong-song ni ati. Hola sempat ita manuhor hosa 600 juta sajom. Badang tupur kota Jakarta. Tupur. Belgane pasu-pasu ni Tuhan. Sagogoni-gogona tabay marhosa. Dangarong nakebratan. Dangarong mangoray hita. Dang martuhor. Belgane pasu-pasu ni Tuhan. Terus do mamasu-masu Tuhan. Hita be mamarningot, mamereng, aka dia pasu-pasu na pinasahat ni debata tu hita. Naguda nga pasu-pasu. Hola pida pe hita sa tuba tu Jakarta onate. Daktarasa belgani pasu-pasu ni Tuhan. Au cugari saya lalap pita itu bago. Marbirokya do pe hita on. Adong na marsuhi-suhi. Mau lihat ma di Tuhan ni bagak kita kamanginang. Mau lihat ma di Tuhan ni sahat kita tu cibuburon. Ay parrotta na jolo na ni ojarri na hatsi do. Ida tu ngau kita o pide sa toba penempatan tu kantor bupati arongi. Na ni ojarri utang bohita na jolo ro tu Jakarta. Na hatsi do ngoluta na jolo di toba benar rohita tu Jakarta. Mau lihat ma di Tuhani terus di pasu-pasu Tuhani hita sahat tunuang. Terus di paherbak Tuhani tangan na dabadiai. Mamasu-masu hita kana porsia dibana. Alani terus mahita porsia tibana. Terus mataha porsia Tuhani. Manangi dia hita maringanan manang haulau tasiganu pari. Taha porsia Tuhani. Rodo Tuhani itu hita marhite todina. Nak pemana ibana tuban magijang. Alai didok diturpuk tahun. Suron na do hagogoni. Rodo hita 10 hari nai. Parningotan ari hasasaor itu diperbajia. Asima rohani Tuhan. Saya ditabay Tuhan ima. Aka pasu-pasu silas ni roha dihita. Di pasu-pasu Tuhan ima kaya anak kota. Di pasu-pasu Tuhan ima ka keluarga tatwa katikinanengro. Amin martanyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banwagijang. Mauliate puji-pujiya di sobbahor rohanami Tuhan. Nunga di pakulingi hohami Tuhan marhiti hatam na badiyay. Asima roham. Suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagadegogo tuko sulu-sulu di hami. Lau manguduti ngul-ngul nami tu akatik kinanengro. Nak tu akatik kinanengro. Petu hatok tonggo pesihol rohanami. Toktong matuha pakulingi ngolunami asa hatami nagadehad nga batabat di ngolunami asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi ali tuha debata manami na marhabang sa di Banwagijang di pesta parningotan ari hananaik musadarion huwag kami tuadopa maka perdalanan ni ngolunami dohok keluarga nami asirohap Tuhan iring-iring togu-togu perdalanan ni keluarga nami di pada wakarsak, pada wabataba, pada waparsahito sertong-atong ani keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu. Akasilas ni roha di tong-atong ani keluarga nami. Asa toktong lasrohan nami mamuji pasangapoko. Nangakayanak ko nakapahopu Tuhan naok pinalumehom di tong-atong ani keluarga nami. Manang di jebi na sida maringanan na daw manang najonok siya kami. Ramoti na sida sa luhuk na. Tabay nangakasilas ni rohay dinasida asanggia marhitesian ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong tarlubi Tuhan dia kaya nakon nami na dibagasa parsikolan tongo Tuhan mangadupi kaujian na kaya nakon nami hodo tu hapos ni rohanami hodo pangalualuan nami akka nagale do yanakon nami Tuhan alani mangidohami Tuhan pasu-pasu dongani ramoti nasida saliling ujian buka rohado pikiran nasida asa takas dingok nasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna asa boy jatuh si nasida mangalusia kasoal pertanyaan na pinasahat ni guruna jalalas roha nasida mabigya kahasil latu akatikin anengro molo na mangaluli karejo akaya nakon nami Tuhan asiroham say patongom matuhan akapar karejoan na hobar tu nasida bi asanggia dohok marolopolo marlas ni roha nang nasida mamuji pasangapoko molo naung dapok karejo petu hatta bay silas ni rohai asanggia marhitisian itu halan di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di pesta namion huwag kami tu adopa muakadongan nami ruas ni huriam macay torop na dibagas
sa parsahiton. Hodo tuhapos ni rohanami, hodo pangalualuan nami, asiro hap Tuhan dia kadongan nami na marsahiti, nungatung lojak kadongan nami Tuhan na mga luli hamalumoni, nungatu kacitan na sila lanya kaparsahiton na sila. Alani Tuhan mangido hami tu adopamu, surduk ko tangamu na badian ako pasu-pasui, Madjama pamatangnya kadongan nami na marsahiti. Masih holope hami Tuhan. Liano munya nakahamalumon liano mugajang yumur dia kadongan nami. Asanggia to akatikina nengro. Boy hami muse. Ra marpungu marlas ni roha mamuji pasangapoko. Alani Tuhan. Pasu-pasu akaubat na pinangan nasida. Pasu-pasu naktangan ni parubat. Asanggia marhita kay Tuhan. Boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida. Boy tumibu hami marlas ni roha mamuji pasangapoko. Suwak songoni ma Tuhan. Nang di minggu nami sadarion. Huwa kami tuadopamu. Akapardalanan ninggolu nami doho keluarga nami. Homa Tuhan dongan nami. Mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Bae na kabagas nami Tuhan bagas silas ni roha dihani. Lumobi mamuji ho. Pasu-pasu akan ahulahan di balia dohot di huta asanggia merhitek kaulaun nami Tuhan saha pasu-pasu itu tonga-tonga ni keluarga nami satokin nai Tuhan naing mula be mahami naing mula kami mendapat tonak kebagas nami dongani ramoti hami di perdalanan pada wakabata pada parmaran palas rohanami ano Tuhan boy pajupang dohot akan awalongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tabaya kasilas ni rohai asanggia toktong las rohanami mamujiho jalo ma Tuhan ilihilek pangiduan namion marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di namarede hita bukuede nomor 100 laos tapapungu mapelean na paduahon. Oh
Ale bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan saluhut sileleo na denga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nilehomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe wap na hutchus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon pati bulhok karajawmu. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang sileo mituhami. Asalam girgirhan madok mauliake tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan Yesus Kristus nama naik tu Banua Gijang. Nahuduli siamu ni lewata. Hasanga podoho hamuliau madihoro di saliling-lilinga. Namarlas ni roha doha minuaeng. Ala naung monako. Jala di pabaki debata ho gadi raja. Di atas ni saluhuna. Halonganga dosudia kadalamu. Ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alai gabe tumi bohosian sasude jala maruli goar asalopit saluhu ulut nitot lau marsob batuho jala ganuk pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukapoda la di Banua Gijang gade situ animali po namangod diho kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringana dope dihasyanganon pai mamarpungu hami di labung muna badiai sai pasau mabagabagat tua kasuruamu leo matunasida sahala doho tagogo siap Banua Gijang asa marmulia goarmu dilihat Portibion saya jari maka partohona di huriam asa hobar tulomoni roha makaturan pamicangon doho panogunoguon nanya atur honnasida di huriami sai gonggomi jala paretai mahuriam di tanog on asalam rarat jalamona kuriami leo kapistara siya Banua Gijang tua kaiduk ngami tua kapadita tua kaguru dohot akasitua asalam maratura kuriam di tanon sai pajongjok karajaumu di bagasar rohanami
asa marhiras ni roha hami, manguloy doho mangihutoko, paho marohanami tuho, asa huati dako kami, mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, sai paiyam mahatam, doho dame di huriam, asa huingotami, dada hasianganon inganan nami, ala di Banua Gijang di Labung Mido, sai ramoti mana manggonggomi hami, doho raja, doho suruan na pinabakina, leot tunasida hapistara siya Banua Gijang, dohot uduk niroha, asa doho nasida mangoloi paretam, pasu-pasu masaluhuk parpunguan ni halak Kristen, sai ho mamadongani nasida, jupa marpungu di gereja, di parsikolan, nakpe di bagas nadi, sai lam lokangi siya kami dosa, doho sude na pasorato kami di hasianganon, asalam malungu kami, pai may mahok karorom mangalapami, tulabung yamay. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saw malomoni roham di Banua Tonga osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadaryo kangolua siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amin. Shalom.